Ife tidalonjeza manifesto yathu kuti tifuna tilimbikitse ulimi, chifukwa kuli malo ambiri amene sakugwiritsidwa ntchito moyenera kapenanso akungokhala kumene. Ndiye kulankhula za minda ikuluikulu pa Chingerezi mega farms zabwera chifukwa chofuna kuti tilimbikitse zimenezi. Ndipo tikanena kuti tifuna ulimi upite patsogolo, ndiye kuti tikupanga chuma chathu, komanso pakhala zintchito zosiyanasiyana, komanso njala ikhala mbiri yakale, komanso tionetsetsa kuti tikhale ndi chuma chimene angakhale ndalama yathuyi isamangokhala ndalama ya wedewede yomangogwa paliponse. Ndiye kuti ndalama zakunja zofuna kuti tibweretsere katundu wofunikira tikhala nazonso. N'chifukwa chake tikuti tikamati ulimi upite patsogolo tikukamba zokhala ni zinthu za nkhaninkhani. Kodi agricultural commercialization ndi chani? Agricultural commercialization ndi project ya boma yomwe inakhazikitsidwa ndi ndalama zokwana $95 million yomwe ni ngongole kuchokera ku World Bank. Malawi aliyense akuyenera kupindula kuti aone phindu lake ya ngongole imeneyi. Ngati project ifeyo cholinga chathu ndi kusata ndondomeko ya boma molingana ndi Vision 2063 yomwe ikufuna kuti Malawi atukuke. Makamaka pila number 1 yonena kuti ulimi wathu ukhale wa makono, usatire kwambiri, ukhale ngati business, komanso tigwiritse ntchito ulimi wa makono othandiza kuti zokolola zathu zipite patsogolo, tizikolola zambiri pamalo ochepa. Izizi ndi ndondomeko ndithu ya boma. Komanso tikufuna kuti misika ikhale gawo lapakati lenileni, gawo lenileni lopanga kutsogolera ulimi wathu, kuti anthu akamalima azilimira misika, kunena kuti tipitise zinthu zikumisika. Komanso tisangokhala ndi ulimi wakalekale odali akhasu, koma tipite patsogolo kugwiritsa ntchito zipangizo zofunikira, khani matrakita, komanso mbewu zimene zikhale mbewu za makono, kuti ife tithe kukhala nawo pa mpikisano, tikhale nawo ndithu machawi, kuti katundu wathu akapita pa misika azikhala ndi chikoka, komanso azikhala wotchipa, kuti anthu ambiri atha kugula, kusonyeza kuti Malawi isamangopanga import katundu wake, komanso izipanga export. Tikatero ndo kuti tizabweretsa ndalama zija amati $dollars muziko mwathu. Ndithu ndizomwe ife ngati Agcom tikuchita. Panopo takhazikitsa magulu osachepera 372 amene ali dziko lonse la Malawi lino. 45% ya magulupu amenewa ali pakati pano, 31% ali kumwera, ndipo 24% ali kumpoto. Tikupanga target ma value chain osiyanasiyana, kaya ndi soya makamaka, dairy animals, komanso fisheries, komanso horticulture. Monga kuno tili kwambwa dalika, kunoko ndi ku Bio6, awa ndi achinyamata amene apanga chirwi kupanga nawo ulimi umenewo. Ndiye tinakapempha kwa mfumu wathu kunena kuti ngati kungakhale kotheka mindayi tipeze ulimi wothirira. Ndiye tinagogoda makomo, titagogoda makomo aja kunapezeka kuti tinapeza kuti tilime nzimbe. Nzimbe imeneyo titasakasaka tinapeza kuti nsika unapezekeratu amene ali apresken kuti azatigule nzimbe yathu. Ndipo kudzera kwa Agcom aboma anatithandiza chithandizo kuti tipange develop mahekta okwana 1069. Ulimi umene tayamba wa 1069 hectares umene atithandiza aboma kudzera ku Agcom. Ulimi umene udzatipindulira kwambiri, panopo alimiti onyadira kwambiri chifukwa cha chitukuko chimenechi chimene boma kudzera kwa president athu Achakwera ativomereza, ndipo china chilichonse chikutheka chifukwa cha iwowo. Kunena za minda ikuluikulu tikukambayi, wina ulipo kale kuchipoka kusalima, ulipo kale kunkopola kumangochi, komanso kulinga kunkhatabe, ngakhalenso kama kuja kunsi kwa mtsinje wa Shire. Ndiye kuti tikamakamba zakuti ulimi tsopano ukhale
malonda yeniyeni phindu lenileni. Mukuona zimene tachita zija ndi Agicom 2. Ndiye kuti tsopano chifukwa choti tili ndi mbewu zinayi za tirigu zimene zikhoza kulimidwa pena paliponse Malawi muno, tili ndi mwayi wakuti minda imeneyi ichulukirabe. Tikatera tusuti tikungokamba za minda imene boma layikamo ndalama. Palinso amakampani osiyanasiyana, anthu apaderadera amene ayamba kale kulima minda ikuluikulu. Cholinga nchakuti tiyeni tsopano tigwire mfundo imeneyi kuti Malawi akhale ndi wodzidalira. Ndine mmodzi wa alimi kuno kulinga irrigation scheme. Chitukuko chimene chinabwera nachilandira bwino kwambiri. Ndipo ubwino wake umene tauona ndi umene utalima mbewu ya zuwa mpunga ndi umene utukolola mwaona ndayimamo. Ndipo phindu lake lomwe tipeze phindu labwino kwambiri. Chifukwa mpunga umene takololeramu uli mzinyumamu, ndiye kuti chakudya chikhala chambiri, ndalama sizitisowa, school fees kwa ana tizilipira mosakayikira. Chifukwa kati kumbuyo kuti malima ngakhale timalima timadikira madzi akumwamba, sitimalima mokwanirisika iyayi. Chifukwa chakuperewera kwa madzi kukathawira mapanga ng'amba, koma pano pani mwene chabwera chitukuko madzi wati mangotsegulira kumalimira. Phindu lilipo lalikulu kwambiri. Pa chaka chimodzi timalima kamodzi pa chaka, koma panapo tayamba kulima kawiri pa chaka. Ndi mmene talimira ulimi wanthirirawu takolola vuna yambiri, mpunga wambiri umene takolola udambo lathumu. Ndifosangalala kunyadira chifukwa cha boma latithandiza kwambiri. Skimu yathu ino inapimidwa ndi 1000 hectares. Koma malo amene akonzedwa amene tayamba kulima pakali pano alipo 400 hectares. Pa 400 hectares iwo talimako mpunga malo 390, 10 hectares tinalimako nyemba. Moti amene talimapa ndi malo a mpunga amene mukuonawa achokera kumtundaku mpaka kumusiku akwana 390. Chiyembekezo chathu ndi yakuti titha kukolola ndithu ndalama zochuluka kwambiri pa 390 pafupifupi 538 million 200 kwacha mpunga okha umenewo. Tili ndi damu kumtundaku limene lasunga madzi ambiri. Pakali panopa alimi akuyambaso kukonza minda, akukolola akoma akukonzaso minda. 390 hectares zija za mpunga zija zikukonzedwaso. Ndiye kuti season yachiwiri imeneyo ya mvula. Monga mmene tikumvera kuti chaka chino kuli ng'amba, koma ife sitikudandauza ng'amba iyayi chifukwa madzi tili nawo kale. Zona ulimewu wabwera pompano kale sitimalima ngali choncho iyayi. Kalero timalima kamodzi pa chaka. Nde phindu sitimalipeza kweni timangolima movutikira kuseka nsinje kuitanisa madzi kenaka misinje yambiri magumula maloto athu oseka misinje aja. Nde ndimene abwerera skimu hii yatitandiza kwambiri kusiyana ndi kale mmene timalimira. Ndiye kunyemba kokhaku ndi chiyembekezo kuti titha kupeza ndithu 12 million watchers. Ndiye pa ndalama zonsezi mwa chiyembekezo chathuchi ife alimi kunoko monga mmene mukuona akukolola. Koma vuto la kwambiri tikuyang'ana misika kuti aboma akanatipezerako msika kuti mpunga onsewu tiwike pamodzi ugulisidwe ngati cooperative, tikaugulisa pamodzi ndiye phindu limene tikunenali lipezeka. Ndayima pano ndikufuna kuthokoza chifukwa cha ulimi umene ukubwera wa nzimbe umene ufuna uzasintha miyoyo yathu kutsogolo. Ulimi umene utaulandira kwambiri ife tonse alimi amene tinayika minda athu pamodzi ndikupanga cooperative kuti zatithandize kutsogolo. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa chimene chichi ana athu amavutika kusukulu samapita, china chilichonse timavutika, koma kubwera kwa ulimi umene ife tidzathandizika, tidzaona kuti ndalama zikamapezeka tidzapanga chitukuko, ana adzapita kusukulu, mabanja athu adzatukuka, zimene timazisowa pakhomo pathu zidzapezeka chifukwa cha ulimi umene uwu. China chilichonse ndichidzakhala chosintha
timavala movutika koma tidzavala mwabwino molozeka kuti uyu ndi munthu ndi mulimi. Ndipo tikuthokoza president imene anadzabwera kunoko kuzapanga lonchi ulimi umene uti nasangalala kwambiri, anatipatsa mphamvu, tinasangalala kwambiri, anatipatsa mphamvu kulimbika mtima kuti kutsogolo kuno ubwino ulipo. Ifenso inakenso tayika mindatu pamodzi kukhulupirira kunena kuti Mulungu akayikapo dzanja ife ndife alimi tidzakhala alimi odalirika. Ndiye nkhani ya minda ikuluikuluyi ndikuonetsetsa kuti tikamati Amalawi titukukire limodzi monga mwa fundo zija za Super High Five. Tanthauzo lake limeneli ila kulingana ni masomphenya 2063, dziko lotukuka, dziko la pamwamba. Ndiye kuti tili kuchitira limodzi zimenezi. Ndipo tikanena kuti popeza nyengo za sintha, nthawi zina kuli chilala, nthawi zina kuli mvula ndi mphepo zoononga, ife ngati dziko tikhoza kukhalabe wodzidalira ndi wochilimika pa nthawi zoterozo. Ndiye kuti tinene kuti tonse Amalawi tili kumanga Malawi watsopano.